Mi salón. Ämbere tundmatuasi tulevikus. Ta paneb mul see vesi ka korra jooksma, ma lasen siia vanni äkki juurde seda vahepeal enda. Ma panin sinna kohta, kus ma ise täpselt tean muidugi. No. See on kõige kindlam koht tegelikult. Ja mida üle see leia nüüd. Panen kaanika peale, siis vesi ei jahtu. Hakka siis tagant nööri pealt panema, see mis kõige viimane on. Ja. Sul ju ninasid ei ole siin, ma vaatan, mis üks no, teki kotte või no. No üks tekk on suur, no siit on ruumi nii palju küll, ma arvan. Et ta siia vihmakette ei jääks. No. Et ära ei mädaneks. No. Siin seda konksu ka enam ei ole, kus ta mul rippus ju. No. Majast ta ei on, ega teise minema ei lähe ju. Ma võin tee kinni panna. Ja võid masina käima kuiva käega. Paluks.
ja muidu sa saatad siukse natake teha. Ma tõmmasin voolu välja. Kildam. Ma panin siukse tagasi. Ma saan aru, ma tõmmasin siak välja see kildam, kui ma saan sees solderdan, et siis voolu ei tule. Ei, siis sa ei saa mingit voolu, nüüd kui sa pead masinaid käima panema. Nii ma ei saa neid masinaid teha. Ei see ära tegema jäid. Kas järgmises pätsiga oled nõus panema enda asjadega selle kokku, selle köögi väikse kardina? Jah. Et saaks selle kaasis. Ei saanud surakat? Ma ei mäle, ma Halluga mõlemad saanud sealt. Oi, Hallul tundis käed püsti ühe korra teel. No jah, vaatad see veega, no. Ei ole vist hea sinna ligi minna. Ja teks nikerdaks kuidagi selle puhtaks ja laseks selle veest läbi. Mõtle saaks siina peale panna tead. Ja selle või hiljem alast ma saan tõrbe ja pigi täis, ma arvan. No kõige lõpus nagu. Ikka jah. Aga noh, et siis tuleb need naerad ilusti välja kakkuda, et päris ära ei lõhuks tead, noh. Kus ma panin? Nüüd ma lähen ka närvi kohe. Ma kõtta kuskil on.